Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj zoo siab uas tau rov muaj lub caij lub nyoog tuaj ntsib nej sawv daws rau saum huab cua no dua ib zaug ntxiv. Yog li ntawd kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg txhua leej txhua tus kuj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog li ntawd hnub no zoo siab uas tau txais ib txoj dab neeg tuaj ntawm ib tug yawm txiv tuaj thiab, es yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab cua no. Yog li tus yawm txiv no kuj hais tias txoj dab neeg no mas yog ib txoj dab neeg uas zoo kawg nkaus, yuav coj tuaj tham rau peb cov me niam tsev txiv tsev kom tau mloog tau kawm. Txoj dab neeg no kuj yog muaj tseeb muaj tsum es thiaj li hais, yog tsis muaj tseeb ces yeej yuav tsis hais li thiab. Txoj dab neeg no kuj yog kiag ntawm kuv pab pawg kwv tij thiab xwb. Yog li ntawd kuv yuav muab coj los tham rau nej cov niam tsev txiv tsev uas tej zaum tej tug kuj paub qab hau lawm thiab, tab sis mas muaj qee leej qee tus xws li tej hluas tej zaum lawv ho yuav tsis paub qab hau pes tsawg thiab, ces muab tham rau sawv daws mloog ua kev lom zem ua kev kawm nyob rau saum huab cua no thiab xwb. Es txoj dab neeg no kuv kuj yuav tsis noj nkaub lossis tsis tuav npe, yuav muab hais ua luas luas nyob rau saum huab saum cua no thiab xwb na yom. Yog li ntawd kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug rau tus yawm txiv uas koj tau muab txoj dab neeg tuaj rau kuv hais rau peb sawv daws tau mloog. Es kuv kuj coj caw nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws los nrog kuv mloog es seb kuv ho yuav muab piav tau zoo li cas. Yog li ntawd yog hais tias nej leej twg nkag los lawm es tsis tau nias lub pob caum rau kuv lossis yog tsis tau nias tiv tas rau kuv no los kuj ho thov nej pab nias rau kuv thiab na yom. Es kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, tus laus tus hluas kuj puav leej nqa tes ua nej tsaug txhua leej txhua tus. Yog li tus yawm txiv no nws kuj hais tias nyob rau puag thaum ub ntawd ntev kawg nkaus los lawm thiab kuj nyob rau ntawm 60 xyoo los no lawm ntag na, txoj dab neeg no kuj yog ntev heev los lawm. Lub sij hawm no tus yawm txiv kuj yog muaj 80 lub xyoo lawm. Ces thaum ntawd txoj dab neeg no tshwm sim mas kuj nyob rau sab qaum teb ntawm ciam teb Nyab Laj. Yog li ntawd tus yawm txiv no kuj hais tias puag thaum ub uas kuv niam thiab kuv txiv lawv lossis yog peb cov kwv tij, peb kuj tau nyob rau hauv ib lub zej ib lub zos. Yog li ntawd thaum ub nyob rau cov laus lawv tiam ntawd lossis yog hais tias lawv phaum ntawd mas lawv kuj ua zej ua zos nyob sib sib deb na, ua zej ua zos nyob sib sib deb kawg nkaus li, ib lub zos mus rau ib lub zos mas yeej mus lawm tsheej ib ob hnub ke. Thiab nyob rau thaum ntawd mas ua neej twb twb cuab kawg nkaus. Ces kuj muaj peb lub zos ntawd mas kuj yog ib lub zos kuj tsis loj kuj tsis me thiab. Kuj muaj tag nrho cov neeg nyob hauv zos ntawd kuj yog li ntawm 30 48 neeg ntawd lawm thiab xwb. Ces thaum ntawd mas peb lub zos ntawd nws kuj yog ib lub zos uas muaj lub kwj ha nyob rau hauv nruab nrab hauv, ces kuj txawm muaj ob sab zos nyob rau sab tid thiab sab tid. Ces kuj muaj ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj ntawd mas kuj yog nyob rau lub zos thib ib, ho peb ces nyob rau lub zos thib ob sab puag tid. Ces thaum ntawd kuj muaj ib tug hluas nkauj ntawd mas tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Maiv Zeb. Lub npe no no ces kuv yuav tsis muab lub npe tiag tiag los mus tham, kuv tsuas yog hais tias tis ib lub npe kom uas sawv daws tau paub hu thiab xwb. Ces tus hluas nkauj Maiv Zeb ntawd mas nws kuj yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab kuj yog ib tug me loj rog pob tw dav fo, kuj zoo ua nyab, kuj yog ib tug neeg nquag khwv noj khwv haus kawg thiab. Tab sis mas nws kuj yog ib tug neeg uas siab zoo zoo na yom, tus hluas nkauj siab zoo zoo, siab dawb dawb. Es pes tsawg tus txiv neej los nws yeej tham txhij tham txhua, nws yeej hlub txhij hlub txhua thiab. Ces thaum ntawd tus hluas nkauj Maiv Zeb ntawd mas ua hluas nkauj dav dav kawg nkaus. Ces cov txiv neej nyob rau hauv lub zos hauv tsis hais nyob rau peb sab thiab lawv sab tid los tus hluas nkauj Maiv Zeb ntawd mas tham lus luag ntxhi, hais lus mas hais lus luag ntxhi luag nyas rau sawv daws xwb. Ces kuj ua rau tej niag tub hluas los yeej nyiam nyiam, ho tej niag txiv tsev los lawv yeej muaj tus puav yeej nyiam nyiam tus hluas nkauj no kawg. Ces lawv txawm mus tham na, mus tham mas yog hais tias koj tham ces tham ib hmo ob hmo xwb ces yog koj xav nrog nws pw los koj yeej tau nrog nws pw tag nrho li thiab. Mas lawv cov hluas nkauj ntawd mas raws li hnov lawv hais mas hais tias lawv caj ces ntawd ces txawm puag hluas nraug pw los niam txiv hnov niam txiv yeej tsis hais no na yom. Rau qhov hais tias nws caj ces yeej coj li ntawd ces niam txiv yuav tsis cem. Niam txiv txawm hnov hluas nraug los nrog pw los niam txiv tsuas hais tias me ntxhais, kaw qhov rooj rau es tsam aub los tsev na no xwb mas lawv yeej hais li ntawd xwb. Ces tus hluas nkauj ntawd los kuj ua hluas nkauj dav dav thiab ces hluas nraug kuj mus nrog nrog pw na. Kuj mus nrog nrog pw, ces kuv txawm muaj ib tug niag txiv ntxawm thiab mas kuv tus txiv ntxawm ntawd ces nws kuj yog ib tug neeg ua ncauj lus tsawg tsawv. Nws kuj tsis ruam tab sis mas nws hais lus tsawg tsawv xwb. Ces lawv kuj txawm nrog lawv mus tham tus hluas nkauj ntawd thiab ces lawv kuj coob coob leej mus tham. Ces kuj ua rau tus hluas nkauj ntawd txawm muaj me nyuam na, tus hluas nkauj Maiv Zeb ntawd txawm muaj me nyuam. Ces thaum no los nws muaj me nyuam ces nws kuj txawm los mus tom cov hluas nraug. Tab sis mas tus no tuaj los nws hais ces lawv tsis kam yuav rau qhov hais tias nws ua hluas nkauj loj dhau dav dhau lawm ces kuj ua rau tej tub hluas los lawv kuj xu siab rau lawv kuj tsis kam yuav. Ho tej niag txiv tsev los lawv kuj muaj lawv poj niam khov kho ces lawv tsuas yog tuaj tham ua si so ko taw thiab xwb. Ces kuj tsis muaj tus kam yuav na, tsis muaj tus kam yuav ces nyob rau hmo ntawd kuv tus txiv ntxawm nws kuj ho mus. Nws mus txog ces nws kuj txawm mus nrog Maiv Zeb pw, ces tag kis ces Maiv Zeb kuj zia zis nws tw tsho thiab xwb. Maiv Zeb kuj hais tias koj twb nrog kuv pw ntev ntev ob peb zaug los lawm, zoo li kuv lub cev zoo nkaus li xeeb tub lawm mas kuv xav hais tias yuav tsum yog koj li me nyuam xwb ces kuv yuav tsum yuav koj xwb. Yog koj tsis yuav kuv ces kuv yuav tuag rau koj tha xwb ntag. Ces thaum ntawd kuv niag txiv ntxawm ntawd los nws yog cov niag neeg uas hais lus qeeb qeeb hais lus taj taj thiab. Ces yog hais tias hluas nkauj hais li ntawd mas nws kuj tseem zoo zoo siab hais tias tej zaum kuj yog nws li me nyuam thiab xwb. Ces nws thiaj hais tias yog koj yuav kuv los kuv kuj yuav koj thiab. Kuv los kuv kuj nyiam koj thiab, kuv tuaj tham tham koj no los yeej yog kuv nyiam nyiam koj es kuv thiaj tuaj thiab. Ces yog koj yuav kuv los kuv yuav koj no ces tus txiv ntxawm ntawd txawm coj Maiv Zeb los. Ces nkawd txawm los ua ib lub neej ua ke. Thaum ntawd mas neeg zej zog yeej hais ncha nrhw hais tias tus hluas nkauj ntawd mas tus twg los yeej tau. Tab sis mas zoo nkaus li tus txiv ntxawm ntawd los nws kuj tsis ntaus nqi dab tsi thiab. Ces nws kuj yuav los ua nws tus poj niam ces tsis ntev xwb plab me nyuam kuj loj. Plab me nyuam loj tuaj ces thaum ntawd neeg zej zog yeej hais ntsuag qees hais tias muaj me nyuam es mam yuav, tab sis mas xyov puas yog tus txiv ntxawm ntawd tus, rau qhov hais tias tus hluas nkauj ntawd nws kuj tham hluas nraug coob heev. Tab sis tus txiv ntxawm ntawd mas nws kuj hlub hlub tus niam ntxawm ntawd kawg na, ces nws kuj hais tias yog nws tus xwb. Nws kuj mus tham tham es ntshe yog muaj nws tus thiab xwb no ces nws kuj hlub kawg. Ces nkawd kuj los ua ib lub neej ua ke, ces kuj los muaj me tub me nyuam ua ke. Tab sis mas neeg ces luag hais tias qub dev qub ntxhiab qub neeg ces yog qub siab xwb. Yog li ntawd thaum lub caij ntawd mas sawv daws ua ua liaj ua teb ces sawv daws mus taug ib txoj kev mus liaj mus teb xwb, mus txog pem tej teb ces mam ncaim mus rau nyias daim liaj daim teb lawm thiab xwb. Ces niag niam ntxawm ntawd tej niag qub hluas nraug los yeej niaj hnub mus sib ntsib li thiab. Ces nws kuj tham tau ib tug yog uas hluas nraug ho ib tug yog lawv tus txiv, ces muaj ib tug yog tus txiv tsev na yom, nws kuj muaj poj niam lawm. Tab sis ob tug no ces yog ob tug uas tus niam ntxawm nws nyiam heev, ces tus niam ntxawm ntawd Txawm yuav tus txiv ntxawm ntawd lawm los nws lub siab mas yeej tsis qhuav dej, lub plawv yeej tsis qhuav ntshav rau ob tug no. Ces tej thaum uas lawv mus liaj mus teb es mus sib ntsib ntawm tej tog kev, es yog hais tias txiv ntxawm mus no ces nws kuj tsis nrog lawv tham thiab, tab sis yog txiv ntxawm tsis mus no ces nws kuj yeej txuas ncauj txuas lus nrog rau cov niag txiv tsev thiab nws cov niag qub hluas nraug ntawd thiab. Ces kuj txawm ua li ntawd lauj, ces niag txiv tsev ntawd mas nws yog ib tug neeg laus lawm ces nws yeej paub hais tias yus yuav tham ces yus yuav soj li cas rau li cas. Ces nyob rau thaum ntawd txawm muaj ib hmo, ces lawv mus ua liaj ua teb, ces lawv cov teb lawv kuj nyob tsis sib deb thiab. Ib co kuv tus txiv ntxawm lawv ces kuj nyob sab tim no, ho tus uas txiv tsev ntawd no ces lawv daim teb ho nyob uas sab tid tab sis nyob ib nyuag nram qab zog thiab xwb. Ces hnub ntawd tus txiv ntxawm nkawd mov noj tag ces tus txiv ntxawm ntawd txawm los ev txhuv rau puag nram tsev lawm. Ces tus txiv tsev ntawd txawm tuaj mus tua noog no ces nws tuaj mus soj ces tus txiv ntxawm ho los mus tsev lawm. Ces nws mus tua noog ces nws ho mus rau ntawm lub kaum hav uas ntawm kuv tus txiv ntxawm nkawd daim teb ntawd rau puag pem mus tua nas noj txiv nyob rau pem no ces nws thiaj li los. Los txog ces kuj pom niam ntxawm lawv nyob rau hauv tsev rau qhov cub cig cig nyob rau hauv. Ces nws thiaj li txawm los mus khob khob lub niag qhov rooj tim teb ces lawv thiaj txawm qhib lub niag qhov rooj ces nws thiaj li nug niam ntxawm ntawd hais tias, Es ua cas hmo no ho tsis pom koj tus txiv lawm es tshuav nej cov niam tub xwb los? Thaum ntawd mas tus txiv ntxawm nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm na. Ces tus niam ntxawm ntawd thiaj hais tias hnub no es txhuv noj tag lawm ces nws tseem mus ev txhuv noj puag nram teb, puag nram tsev lawm xwb, es tshuav peb cov niam tub pw pem teb no xwb no ces tus txiv tsev ntawd thiaj li tua tau ob tug nas. Ces txawm muab ib tug rau tus niam ntxawm ntawd hais tias kom nws tshaib tshaib plab es nws tuaj es nws tsis tau noj hmo thiab ces kom tus niam ntxawm ntawd pab muab tus nas ntawd hlawv es ua ib qho mov pub rau nws noj nws tshaib tshaib plab no ces lawv mas lawv yeej yog qub nkauj qub nraug qub kiav roj li luag hais ces sib ti lawm ces yeej zoo li tej niag uas hlau nplaum es yeej sib nplaum lawm xwb na yom. Tus ntawd los kuj yog tus uas niam ntxawm nws yeej nyiam tab sis mas thaum muaj me nyuam ces yog tsis kam yuav thiab xwb. Ces niam ntxawm thiaj li muab tus nas ntawd hlawv coj los mus ua rau tus txiv tsev ntawd noj tag. Ces tus txiv tsev ntawd ob tug me nyuam, tus niam ntxawm ob tug me nyuam los nws yeej tsis tau loj pes tsawg thiab nws kuj tseem yau thiab ces nkawd kuj tsaug zog lawm. Ces tus txiv tsev ntawd txawm mus nce txaj nrog niam ntxawm pw na, ces nkawd txawm muaj txoj kev niam txiv muaj txoj kev hlub. Ib zaug tag ces tus txiv tsev ntawd txawm los lawm. Ces tag li ntawd ces kuj ua rau niam ntxawm rov qab muaj muaj siab tas zog rau tus txiv tsev ntawd. Tab sis mas nkawd yeej tej thaum yeej sib tham ua ntu zus li thiab tab sis mas kuj ntse ntse kawg. Ces txawm tham los tej thaum sawv daws yeej tsis paub li thiab na, rau qhov hais tias neeg nyob ib zej ib zog. Ces tej thaum kuj xav hais tias ntshe yog uas sib txheeb sib ze es sib hais lus li neeg txheeb neeg ze thiab xwb no ces yeej tsis nco ceev faj tsis nco ras dab tsi li thiab. Ces thaum ntawd tus niam ntxawm ntawd los nws kuj los ua neej nrog txiv ntxawm ces nws kuj los mus ua ib tug niam tsev hais tias tab cuab vij zeej thiab ces tus txiv ntxawm ntawd los kuj ras tsis txog thiab. Ces nkawd kuj ua niam txiv los ntev ntev ntau ntau lub xyoo, ces tus txiv ntxawm ntawd txawm muaj mob, tus txiv ntxawm ntawd txawm muaj mob ces nws thiaj li tau tag sim neej lawm na, nws thiaj li tau tag sim neej lawm ces niam ntxawm ntawd txawm hla ib kauj ruam mus ua neej rau uas peb ib co kwv tij thiab tab sis mas yog uas cov ib nyuag kem zog tsis yog peb tsev neeg lawm. Ces nws kuj tau, thaum uas kuv tus txiv ntxawm ntawd tuag tas mas nws los nyob ua hluas nkauj ntawd ces nws kuj rov los ua hluas nkauj hav heev tas zog, niag neeg qub ces lub siab yeej yog lub qub li hais. Nws los ces thaum niag ntawd nws tsis muaj txiv lawm thiab ces ho yog nws haj yam tsis xaiv li mas. tus laus tus hluas los nws yeej tham tag li lawm, nws yeej tham tag, nws yeej tsis xyeej, nws yeej tsis tib li. Ces ua rau cov poj niam zej zog mas ntxub ntxub nws kawg nkaus na, tej poj niam zej zog mas lawv ntxub ntxub nws kawg nkaus. Lawv kuj cem cem tag zog rau qhov tias los tham tham lawv tej txiv ces lawv kuj muaj muaj teeb meem. Ces lawv kuj sib sib cav sib ceg, ces nws kuj tsis muaj plhus, ces nws kuj txawm mus yuav tus ib tug kwv tij ntawd lawm. Tab sis thaum nws los ua hluas nkauj nyob ces nws twb rov los mus tham nws cov niag qub hluas nraug ntawd. Ces thaum nws mus yuav tus kwv tij ntawd lawm los nws yeej tso tsis taus nws tus hluas nraug ntawd tseg. Ces nws tham ob tug hluas nraug nkaus na, tus tom qab no ces nws tus hluas nraug uas hais tias tsis tau muaj poj niam ntawd los kuj mus yuav poj niam lawm thiab, ces nws yeej tham ob tug ob tug hluas nraug ntawd sib hloov nto li thiab no los mas muab hais los na. Ces nyob rau thaum ntawd los nws mus yuav tus kwv tij ntawd los nws lub siab qub ces nws yeej tseem coj li qub, nws yeej tsis hloov tsis pauv li. Ces twb mus ua neej nrog tus kwv tij ntawd ces twb mus muaj yog ob tug me nyuam rau tom tus kwv tij ntawd lawm thiab. Ho tom tus txiv ntxawm ces nws twb yog muaj peb tug me nyuam lawm ces twb tsib tug me nyuam lawm na. Ces thaum ntawd los nws mus tod ces nws kuj mus ua ua nws zaj xwm qub, mus liaj mus teb tej thaum ces tus txiv hais tias tus txiv nkawd mus ua liaj ua teb ces nws kuj hais rau tus txiv hais tias kom tus txiv los mus ev txhuv noj, ev khoom noj, ev ntsev ev ub no nram tsev tuaj mus, es nws lawv cov niam tub mam li pw pem teb xwb no ces niag txiv kuj hais tias tsis tau luag es kom sawv daws los mus tsev no los nws yeej tsis kam li na. Nws yeej tsis kam li, nws hais tias nws yeej tau luag kawg, tej ntawd yeej tsis muaj dab tsi, twb yog yus lub teb lub chaw xwb, es cav tsis muaj ib tug dab ib tug tsov nyob qhov twg ces kom niag txiv los xwb es coj coj me nyuam thiab. Ces los los yuav puv tej me tub me nyuam ua nra ua ris los thiab ces nws kuj yog ib qho uas meem meem txom kawg. Ces kom tus txiv los es nws nyob pem teb ces nws ua tshais tej, tag kis tus txiv tuaj ces twb tau tshais noj twb yuav tau mus ua liaj ua teb lawm, ho yog sawv daws mus ces tav su xwb twb sib puv mus tsev lawm. Tag kis los tuaj tuaj tsheej niag tag kis laus mam li tuaj txog teb xwb ces kuj ua rau meem meem txom kawg thiab. Coj me tub me nyuam mus los twb tsis tau tes ev tej niag txhuv noj tej niag ntawd, me nyuam quaj zeg qas kev kom tus txiv mus xwb. Ces yog li ntawd tus txiv los kuj ntseeg hais tias tej zaum nws kuj yog ib tug neeg uas mob mob siab khwv noj khwv haus es nws thiaj li ua li ntawd thiab xwb. Ces tus txiv kuj los lawm na, los lawm ces nws txoj xwm qub uas niaj hnub noj li qub ces nws yeej tseem ua raws nraim li ntawd. Nws tus hluas nraug uas tus txiv tsev ntawd ces lawv yeej nyas nrhw thaum twg yog hais tias pom nws tus txiv los mus tsev lawm ces yeej maj nroos tuaj mus ua lawv txoj hauj lwm thiab xwb. Tej thaum los vaj los tsev es nyob tom vaj tom tsev los nyob rau lub sij hawm ntawd mas yeej tsis muaj dej nyob qhov twg rau sawv daws da li na. Da dej los kuj yog mus da puag nram tej niag kwj deg kwj ha uas deb deb puag nrad xwb. Ces sawv daws los yeej mus koom tib lub nyuag hav dej ntawd da thiab xwb. Ces tej thaum tus uas niam ntxawm, peb tus niam ntxawm ntawd ces nws mus ces nws mus nws ib leeg tsaus ntuj nti lawm es thoob lawm. Tej thaum tus txiv kom ob leeg mus no los nws kuj hais tias tsis muaj neeg saib me nyuam ces kom tus txiv ntawd mus ua ntej es tus txiv los, tus txiv los saib me nyuam tso nws mam li mus thiab xwb. Ces nws kuj ua zaj no, ces tus txiv mus los ces nws mam li mus, ces nws mus ces yeej yog nws yeej teem tau hluas nraug cia es nws mus thiab xwb, ces yeej ua sib nrhav sib nrhav li ntawd los mus na, ces twb laus, tom qab no twb laus lawm na. Laus lawm ces thiaj li mam li tso tseg txoj kev uas hais tias tham hluas nraug ntawd. Tab sis mas nws tham los nws kuj ntse ntse thiab mas sawv daws ua ua liaj ua teb ces yeej tsis paub li na yom. Tham hluas nraug los sawv daws yeej tsis paub. Tej thaum es muaj tej txhia lawv mus ntsib es lawv mus tshuam ob niag ntawd los lawv kuj xav hais tias ntshe yog sawv daws mus da dej es mus sib ntsib thiab xwb, ho tej thaum mus liaj mus teb es mus ntsib los tej zaum lawv kuj xav hais tias koj los koj es kuv los kuv es sib ntsib thiab xwb no ces lawv yeej tsis ntaus nqi dab tsi li no yom. Ces thaum ntawd los nws thiaj li laus lawm na, hnub nyoog laus tawm lawm ces thiaj li tso tseg txoj kev uas tham hluas nraug ntawd na yom, thiaj li tso tseg txoj kev tham hluas nraug ntawd. Ces los mus rau lub sij hawm thaum laus na, thaum laus ces mob mob tas zog lauj. Thaum laus ces muaj muaj mob heev lauj. Mob qhov no tag, mob qhov tod tuaj, ces mob los mus ua neeb ua yaig saib los luag yeej hais tias, o, tej zaum ntshe yog nws tau ua siab nws tej txiv li cas lawm, es ntshe nws kuj muaj txoj kev khaum li cas lawm thiab es nws thiaj li zoo li ntawd thiab xwb. Ces tus twg los mus saib qhov twg los lawv hais li ntawd xwb, ces nws tus txiv kuj los hais rau nws hais tias, ua cas es mus saib txog qhov twg los lawv sij hais tias yog muaj kev khaum kev npam xwb. Es yog li ntawd koj puas tau ua xib teg qaij xib taw ntxeev rau kuv ua txiv? Yog hais tias koj ua lawm no los koj yuav tsum qhia es kuv thiaj li paub, es thiaj li paub mus kho thiab mus ua li luag hais mus ntxuav txoj kev phem kev qias no na yom. Tab sis mas nws lub qhov ncauj los kuj hav heev kawg nkaus thiab na, tus niam ntxawm ntawd mas nws lub qhov ncauj hav heev kawg thiab. Ces nws thiaj hais rau nws niag txiv hais tias, ua cas es luag tej hais li no ces koj txawm cia li yuav ua li luag hais? Koj tsis paub hais tias tej zaum luag tej xav xav tau yus nyiaj, thiab luag xav xav kom yus poob tsiaj poob txhu es luag tau tuaj noj yus tej taub hau npua, es luag lam hais xwb los cas koj cia li yuav mus ntseeg luag es koj yuav los mus hais li ub li no rau kuv. Ces nws kuj tseem cem li ntawd rau nws tus txiv thiab xwb, ces nws tus txiv los kuj tsis pom qab ua li cas, rau qhov hais tias yus los ua li luag hais twb nthos tsis tau tes tuav tsis tau npab thiab. Ces kuj muab tso tseg, ces nws kuj mob mob ib ntus kuj rov zoo, kuj mob mob kuj rov zoo tej thaum tej tug saib ces kuj hais tias yog tim nws tus txiv es peb tus txiv ntxawm ntawd ua thiab xwb no ces kuj ua neeb ua yaig kho kho rau muaj tej ntu kuj tau zoo nyob, muaj tej ntu kuj rov mob no ces yeej ua li ntawd tag mus li xwb na yom. Ua li ntawd tag mus li xwb lauj, ces thiaj li muaj ib tug txiv neeb. Tus txiv neeb ntawd mas nws kuj yog ib tug txiv neeb uas ua neeb laj leej tas zog thiab. Ces lawv thiaj li mus thov tus txiv neeb ntawd tuaj ua neeb saib ne yom, tuaj ua neeb saib ces tus txiv neeb ntawd kuj tsis hais dab tsi rau lawv. Tab sis mas nws cov me tub me nyuam los kuj loj lawm thiab, ces nws tus tub thiaj li nug, thov nug tus txiv neeb ntawd hais tias yog ua cas lawv niam pheej yuav muaj mob ua luaj li. Ces tus txiv neeb ntawd thiaj li hais rau tus tub hais tias kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, tab sis mas tej no ces hais los koj txiv kuj tseem nyob rau ntawd, tsam ces koj txiv ho yuav muaj kev tu siab thiab nkawd ho yuav muaj kev sib chim li cas. Tab sis raws li kuv saib mas tej zaum koj niam yeej muaj qee yam lossis yog hais tias qee zaus koj niam ua tau tsis yog, ua tau dhau kev dhau cai lossis yog hais tias ua nws tau caij tsuj koj txiv lawm. Es saib no mas zoo nkaus li nws kuj muaj ib lub niag khuj uas yog hais tias nws tau ua saib tsis taus nws tej txiv na yom, ces nws kuj yog muaj txoj kev npam thiab xwb. Ces tus tub ntawd los nws kuj ua twj ywm vim rau qhov hais tias yog hais ntau ces tus txiv paub ces ntshe lub neej yuav muaj kev kub ntxhov thiab. Ces tus txiv neeb ntawd txawm tuaj ua ib thaj neeb rau tag ces kuj kav na, kuj kav los mus rau ib nyuag ntu. Ces lub sij hawm thaum nws laus lauj, lub sij hawm thaum nws laus tab sis mas nws yeej tsis tau laus laus kiag thiab na. Thaum nws yuav tag sim neej ntawd ces nws lub sij hawm uas thaum ntawd ces nws kuj tsuas yog muaj li ntawm 60 lub xyoo ntawd thiab xwb. Ces thaum ntawd nws mob na, mob qaug txaj ces sawv tsis tau li lawm lauj, sawv tsis tau li lawm. Ces thaum ntawd nws mob heev, nws mob mas nws yeej tsis yog mob qhov twg na, nws yeej yog mob ntawm nws ob sab ceg, mob kiag ntawm nws ob lub roob hlaub, ob sab plab hlaub ntawd los mus rau ntawm ob lub roob hlaub. los mus rau ntawm nws ob txhais ncej puab, rau ntawm nws lub pob tais, rau ntawm nws lub duav ces yeej mob li ntawd nkaus xwb. Ces mus tsis tau kev lawm lauj, mus tsis tau kev ces pw rau uas lawv nqa quas nqa zis lawm xwb na lub caij ntawd na. Ces thaum ntawd kuj npaum li ntawd los nws yeej tsis lees nws txoj kev txhaum li thiab, ces nws kuj mob mob los mus tau ib lub xyoos. Nws mob los mus tau ib lub xyoos ces thaum ntawd lawv thiaj li mus saib, rov qab mus saib dua los hais npaum twg los yeej yog hais tias yog tim qhov ntawd xwb, tab sis mas nws kuj tsis lees. Ces nyob rau lub sij hawm uas nws txoj sia yuav tu na, thaum ntawd ces nws kuj tuag. Nws kuj tuag mus lawm ib pliag nws rov ciaj tuaj, nws tuag mus lawm ib pliag nws rov ciaj tuaj. Thaum nws tuag ces zoo nkaus li nws txoj sia twb tu lawm, sawv daws muab nws tu zam, muab nws tu zam tag nws rov hnov, nws rov xeev los, rov muab khaub ncaws hle no mas kho tau khaub ncaws yim cuaj kom laj kaum lwm rau nws ces nws txoj sia yeej tu tsis taus li lauj. Ces thaum ntawd ces nws tsis hais rau leej twg na yom, tab sis mas lawv thiaj li hais tias kom nws cov tub cov nyab mus nug nws ib los es seb yog tshuav dab tsi. Ces nws tus nyab thiaj mus hais rau nws hais tias, Niam, wb ua niam tub ib zaug xwb es koj sim qhia rau kuv seb yog puas yog hais tias thaum ub koj tseem hluas es koj tau ua lub siab tsis ncaj tsis ncees rau kuv txiv lawv, es tej no ces peb yog nyab peb yeej tsis tsim nyog los nug, tab sis mas tej laus lawv tsis tseev ces lawv cov ua pog ua yawg lawv kuj xav kom los nug es kom ho paub qhov tseeb. Es koj kuj ho sim piav rau peb thiab seb puas yog hais tias muaj tej qho koj tau ua yuam kev. Kuj tsis yog hais tias koj yuav tab meeg ua los, tab sis mas seb puas yog hais tias koj tau ua yuam kev, es koj tau ua saib tsis taus kuv txiv lawv es koj thiaj li muaj txoj kev khaum li ko los koj qhia rau peb cov ua me tub me nyuam. Es yog hais tias qhov twg peb pab tau koj no los peb cov me tub me nyuam yuav pab koj niam, rau qhov hais tias koj mob tsis tsim txom. Ces koj yog peb niam ces peb lub siab los kuj tsis khuv thiab, ces koj muaj dab tsi los koj tsis txhob npog tsis txhob zais, es koj hais qhia rau peb no ne yom. Ces tus nyab kuj hais li ntawd tag rau nws ces nws kuj tsis kam qhia na. Nws kuj tsis kam qhia thiab nws kuj hais tias tsis muaj dab tsi, tsuas yog hais tias nws mob mob es zoo nkaus li tej thaum nws tus niag ntsuj cia li mus lawm, tab sis mas mus mus tsis taus ces pheej rov los, nws pheej hais li ntawd rau niag nyab. Ces ua neeg nyob mas luag tias neeg tawv mas yeej tawv na yom. Txoj sia twb yuav tu ntawd lawm los nws yeej tsis kam qhia leej twg li ntag, tab sis mas thaum nws yuav tuag ntawd ces nws quaj na, nws tej thaum ces nws yeej quaj yeej qw, nws qhov muag qi nti los nws yeej quaj tsheej niag zag. Tej thaum ces nws yeej quaj tsheej niag zag, qw tsheej niag zag kom sawv daws pab, nws pheej ua li ntawd xwb. Ces nws ua ua li ntawd ces tus nyab nug los nws tsis qhia, ces thiaj li hais tias yog tus nyab nug nws tsis qhia lawm ces hais kom tus nyab ntxawg pais nug. Es tus nyab ntxawg yog tus uas nrog nws nyob ua ib tse, ces kom tus nyab ntxawg ntawd nug. Tus nug nws tas ntawd mas yog nws tus nyab hlob, ces kom tus nyab ntxawg pais nug seb nws puas qhia no, ces tus nyab ntxawg thiaj mus nug. Mus nug ces nws thiaj li, thaum ntawd ces nws yuav tuag tsis tuag li lawm thiab, ces ntshe nws los kuj meem meem txom kawg. Ces nws thiaj li hais rau tus nyab hais tias tsis qhia los ntshe plaub ntug yuav tsis tag, thiab yog kuv tsis qhia nej los ntshe kuv yuav mus tsis taus, es cia kuv mam li muab qhia rau nej. Tos kuv thiaj li pheej mus pheej los li no los kuv twb yeej mus txog puag saum Yawm Saub, yeej mus txog puag saum luag qhov chaw txiav txim los lawm ntag. Tab sis mas thaum kuv mus txog saud mas luag yeej tsis pub kuv dhau li na, luag yeej tsis pub kuv dhau li. Ces luag tub zov rooj vag yeej hais rau kuv kom kuv rov los, rau qhov kuv tseem muaj lub txim txhaum nyob rau hauv lub ntiaj teb, ces kuv yuav tsum los qhia kom tag kuv lub txim. Yog kuv los qhia tsis tag kuv lub txim ces kuv txawm mus los luag yeej yuav tsis tso kuv tseg, luag yeej yuav luag yeej yuav tsis tso kuv kev rau kuv mus li ntag, tab sis mas kuv lub txim uas luag yuav rau rau kuv mas yeej tseem muaj nyob tau hauv ntej. Tab sis mas luag yeej yuav tsis pub kom kuv dhau lub rooj vag ntawd mus li. Ces yuav muab kuv tsim txom zoo li ntawd xwb, ces kom kuv yuav tsum los mus qhia rau sawv daws paub. Ces yog li ntawd kuv thiaj li yuav tau qhia rau nej, tsis qhia los tsis tag. Es kuv qhia rau nej na, mus hais koj txiv los es kuv yuav hais rau koj txiv thiab. Ces lawv thiaj li mus hu leej txiv los ne yom, hu leej txiv los ces nws thiaj hais rau nws tus txiv hais tias, koj txiv, kuv hais li no rau koj na, wb ua niam txiv ib zaug, ces kuv thov txim ntawm koj thiab. Es puag thaum ub kuv los yuav koj ces kuv yeej tau ua lub siab tsis ncaj tsis ncees rau koj lawm. Es kuv yeej tau mus tham hluas nraug, kuv yeej tau mus rov qab mus nrog kuv cov qub hluas nraug pw. Yeej pw ntau zaus lawm na koj txiv na, tab sis mas ua niam txiv ces kuv xav hais tias nyob yuav tsis qhia neej, tuag yuav tsis qhia dab. Tab sis thaum yuav tuag ces dab los yeej tsis tso kev, ces yuav tsum kom los qhia neej es thiaj li mam li, dab mam li tso kev es mam li mus tau. Yog li ntawd ces kuv thov koj thiab lauj koj txiv lauj, thov koj es koj ho zam lub txim rau kuv, thiab tsis tag li ntawd los koj ho pab hais rau es kom luag ho tso kab tso kev rau kuv thiab es kuv thov koj. Ces nws tus txiv kuj chim chim rau nws kawg no yom, peb tus kwv tij ntawd kuj chim rau nws kawg nkaus li. Ces tus kwv tij ntawd thiaj hais tias, yog li ntawd puag thaum ub koj yuav kuv tus tij laug ne, koj puas tau ua lub siab phem rau kuv tus tij laug thiab los yog hais tias koj nyuam qhuav los mus ua lub sij hawm thaum koj yuav kuv thiab xwb? Ces nws kuj hais tias, o, nyob rau puag thaum kuv yuav koj tus tij laug los kuv yeej tau ua zaum puav lawm. Es koj tus tij laug tag sim neej ces kuv yeej rov tham kuv tej qub hluas nraug ntawd. Es thaum kuv los yuav koj los kuv yeej tseem tham ua ntu zus li thiab no ces tus txiv kuj chim chim tas zog. Ces peb tus kwv tij ntawd kuj txawm sawv tsees, nws kuj txawm hais tias tus neeg npam ces cia nws nyob nrog nws txoj kev npam, es yeej yuav tsis zam txim rau, es cia kom nws nyob tsim tsim txom li ntawd xwb ntag no ces tus kwv tij ntawd khiav lawm. Yeej tsis kam los xauj nws li, mas tej thaum mas nws quaj quaj thov na. Nws hais tias, thov lauj, koj txiv lauj, pab hais lawv lauj, lawv mas taw tej niag teg tsau los mus ntsw kuv tej me pob tais kub hnyiab tag es kuv thov koj lauj, thov koj pab hais lawv lauj. Tej thaum mas nws yeej tias, tsum lauj, tsum lauj, mob kuv dhau lawm lauj, thov nej lauj, thov nej lauj, kuv nyoo lawm lauj, kuv nyoo lub txim lawm lauj, thov nej lauj. Ces nws yeej los mus qw thov qw thov li ntawd li na yom, ces cov neeg tuaj saib mas yeej ceeb tag ntshai tag, yeej tsis pom qab ua zaj twg li lauj. Ces nws txawm qw qw, quaj quaj qw qw li ntawd tau ob peb hnub, ces tus txiv los yeej tsis nyoo los mus hais ib los li thiab ntag. Ces thaum ntawd nws thiaj li hais rau tej tub tej nyab hais tias kom thov hais rau lawv, es kom lawv tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv nyob tom qab los kom ua neeg zoo ua neeg txim txiaj. Nws twb mus txog puag saum ntuj los nws yeej paub nws yeej pom. Nws yeej mus txog puag saud mas cov uas txiv neej es cov txiv tsev uas deev luag poj niam mas lawv muab rau txim hnyav hnyav kawg nkaus li thiab lawv mas lawv muab ko taw khi ntseg ntuj rau puag saum ub es tso ko taw ntseg ntuj yom, khi ko taw ntseg ntuj puag saum ub ces tso taub hau nqis hav. Ces lawv hliav hmuv los mus nkaug tej me pob tais tej me chaw mos, ces lawv muab nkaug nkaug txaus mas lawv coj mus da dej kub dej npau coj mus txhiab hluav taws. Ho cov niag poj niam uas muaj txiv es mus deev luag tej, mus deev hluas nraug na yom, ces mus txog ces lawv muab khi ntxeev tis qaib, muab khi ob sab tes ntxeev tis qaib ho muab es txhos caug rau hauv av muab ob sab ko taw nrhab. Ces lawv taws tsau los mus ntsw pob tais los mus hlawv tej me chaw mos. Ces lawv muab hlawv hlawv mas chaw mos tawg paj tag ho lawv muab hlawv tag ces lawv muab coj mus tsau dej kub coj mus txhiab hluav taws ib yam nkaus thiab. Mas tsis tsim txom kawg nkaus li mas Yuav ciaj los ciaj tsis tau, yuav tuag los tuag tsis tau, tej me pob tais mas sawv hlwv tag li. Es kom tej me tub me nyuam, kom tej xeeb luj xeeb ntxwv, kom sawv daws xyaum ua neeg zoo es tsis txhob mus tsim txoj kev phem txoj kev qias li ntawd. Ces nws kuj los hais li ntawd rau sawv daws thiab. Ces thaum ntawd nws txoj sia los kuj yau lawm zuj zus, tab sis mas nws kuj tsis tuag li ne yom. Ces cov tub cov nyab thiaj li mus thov thov lawv txiv hais tias kom thov lawv txiv thiab. Es txawm hais tias txhaum los yeej yog tus txhaum lawm ntag, tab sis mas yav tag ces twb tag lawm, es yog lawv niam ces kom thov lawv txiv los mus hais ib los, es los mus zam lub txim pub rau lawv niam, yog tsis li ntawd ces lawv niam yuav tuag tsis tau thiab tu tsis tau siab. Ces yog li tsam tsim txom lawv niam ces kuj yog ib qho uas nyuaj nyuaj lawv cov me tub me nyuam siab thiab. Es kom thov lawv txiv ho zam lub txim rau lawv niam thiab, ces lawv kuj los thov thov lawv txiv kawg. Ces nws tus txiv thiaj li los na, nws tus txiv yog peb tus kwv tij ntawd thiaj li los. Ces thiaj li los hais rau peb tus niam ntxawm ntawd hais tias, ua li hnub no yog koj los nyoos txim nyoos thuv, koj los lees koj txoj kev phem kev qias kev khaum lawm ces kuv ua txiv kuv yuav zam txim rau koj, kuv yuav zam txim thiab kuv yuav tso kev rau koj. Es hnub no koj kav tsij mus na, koj kav tsij mus, koj yog ib tug neeg uas yeej liam txaus txaus lawm ces kav tsij mus. Yog koj mus lwm tiam, kuv hais rau koj kom koj mus, koj tsis txhob rov los ua neeg dua lawm na. Mus ces kav tsij mus thov ntaub thov ntawv es rov yug los mus ua tsiaj, es los mus nyob li tus tsiaj tus txhu, es koj tsis txhob los ua neeg dua lawm. Es kuv ua koj tus txiv ces kuv hais rau koj hais tias kuv yeej tsis xav yuav koj, tsis xav lees koj ua kuv tus poj niam, poob kuv lub ntsej lub muag, poob kuv tej me tub me nyuam ntsej muag. Es yog li ntawd kuv txawm tsis zam txim rau koj los ntshe cuag nkaus li kuv yuav tsis zam rau kuv tej me tub me nyuam thiab yuav ua kev nyuaj siab rau lawv. Ces cia kuv los mus hais rau koj es kuv muab txhua yam hnub no kuv zam txim rau koj es koj kav tsij mus. Koj mus ces koj kav tsij mus es koj tsis txhob los mus ua vij ua sw, los mus ua es kub ua ntaiv, los mus nrhiav plaub nrhiav ntug lossis yog nrhiav xaiv nrhiav lus rov rau peb cov tom qab. Es yog koj mus lawm no ces koj kav tsij mus kom kawg qab ntug es tsis txhob rov los mus kauj peb ntxiv lawm. Ces nws txiv thiaj txawm los hais li ntawd tag ces tus txiv thiaj li khiav lawm. Ces ib me pliag zoj ces tus poj niam ntawd thiaj li tuag. Thiaj li tuag mas cov nyab los mus kho khaub ncaws rau hnav. Thaum ntawd mas nws tseem muaj txoj sia nyob ces kuj txaj txaj muag thiab ces kuj tsis saib nws tej me pob tais. Tab sis thaum nws txoj sia tu tag mas cov nyab thiab cov ntxhais na, lawv los mus kho ris kho tsho rau hnav ces lawv yeej hais tias saib lub pob tais mas yeej zoo nkaus li uas yus ua neeg nyob saum yaj ceeb no es zoo nkaus li yus tej nqaij uas thaum uas koj mus raug hluav taws kub lossis yog dej hlab tej ntawd es sawv hlwv na yom. Ces lub pob tais no ces sawv hlwv tag zoo nkaus li, sawv hlwv thiab yeej dub tag zoo nkaus luag tej xuas hluav taws hlawv thiab luag xuas dej kub hlab xwb ntag. Ces yeej ua rau sawv daws mas yeej ntshai poob plig tag li na yom. Ces lawv thiaj li muab nws pam tag, lawv thiaj muab coj mus pov tseg. Ces kuj mus tau ib tsug 13 hnub ntawd ces nws kuj rov los hais rau nws cov tub cov nyab hais tias nws kuj muaj txoj kev khaum txoj kev npam loj loj kawg ces kom thov lawv es kom lawv ho hlawv xyab hlawv ntawv tais nyiaj tais txiaj ntau ntau mus rau nws, es nws yuav coj mus hais nws tej plaub tej ntug, mus txo nws tej txim es kom mus ntiav luag es kom luag ho txo nws lub txim me zog. Es nws lub txim loj loj kawg nkaus, nws mus ces nws hais tsheej niag txoj saw hlau mas loj li loj hnyav li hnyav, coj nws mus khi ziab tshav, coj mus khi Tej thaum lawv muab dej kub los ntov rau nws los yog hais tias lawv muab coj mus khi ziab tshav, coj mus khi ziab hluav taws, ces kuj ua rau nws tsis tsim txom nws tus kheej kawg es kom cov me tub me nyuam ho hlawv nyiaj hlawv txiaj mus rau nws thiab. Ces cov me tub me nyuam thiaj li hlawv nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau mus rau lawv niam na. Hlawv ntau ntau mus rau lawv niam lawm ces thiaj li tag li ntawd ces ho, peb mas peb sawv daws ho nyob rau hauv lub zos hauv xwb ces thaum ntawd ces thiaj li los mus, tus niam tij ntawd, tus niam ntxawm na, nws tuag tag tsis ntev ces thaum ntawd ces los mus pib rau nws tus hluas nraug ntag na. Los pib rau nws tus hluas nraug tus uas deev nws ntawd ntag. Ces tsis ntev ntawd ces tus hluas nraug ntawd los txawm mob tib tug a kas mob ib yam li tus nws poj niam ntawd thiab. Mob kiag nws ob lub roob hlaub los mus rau nws tej me pob tais tej me duav zoo nkaus li tus peb tus niam ntxawm ntawd li thiab. Ces mob tej chaw mos ntawd lauj, mob npaum nkaus leej twg xuas koob hno ho mob npaum nkaus leej twg xuas chau las lij xwb ces nws ces quaj tsa ceg cos xwb tab sis mas poj niam me nyuam mus xauj kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces nws kuj ua li ntawd na ces thaum nws yuav tuag ces nws kuj pom tus niam ntxawm ntawd los, kuj los hais rau nws hais tias twb yog vim koj thaum ub koj, thaum no mas nws twb yuav tuag ces nws mam li tham qhia rau nws cov poj niam me nyuam na yom. Nws mam li tham qhia rau lawv ces thaum nws tuag lawm ces mam nrov rau lub zej lub zos ces peb mam li hnov thiab xwb. Ces nws mam li hais rau lawv hais tias tus niam ntxawm los ces tus niam ntxawm kuj los hais rau nws hais tias tus niam ntxawm mus mas nws kuj mus tsis dhau, rau qhov luag yeej hais tias nws nkawd tau tsim txoj kev khaum kev npam nyob rau hauv lub ntiaj teb. Ces nws tus txiv qub los yeej tsis zoo siab, tus txiv qub los yeej nyob saum ntuj tos rawv nkawd ib nyuag hluas nkauj hluas nraug ntawd mus thiab. Ces nws yuav los tos kom tau nws tus hluas nraug ntawd mus no na yom. Tos kom tau tus hluas nraug ntawd mus es mus txog es lawv yuav muab lub txim rau nkawd ces tus txiv yuav mus thawj thiab. Ces tus txiv yog neeg dawb neeg huv tab sis mas tus poj niam thiab tus poj niam tus hluas nraug nkawd tau ua saib tsis taus nws rau yav thaum nws tseem muaj txoj sia nyob ces nkawd tau muab nws tsuj nthi rau hauv av es tus poj niam saib tsis taus nws lawm ces muab hais los ces tus poj niam thiab tus hluas nraug ntawd tshuav nws nuj nws nqi, tshuav nws txim. Ces tus poj niam ntawd thiaj li yuav los tos kom tau nws mus no na, yuav los tos kom tau nws mus no ces thaum ntawd nws kuj, tej thaum mas nws kuj quaj cem quaj cem hais tias kom kav tsij khiav mus, kuv twb tsis yog koj tus txiv, koj tus txiv yog, nws yog nws ib tug, koj muaj koj vaj koj tsev, koj muaj koj dab koj qhua, koj kav tsij khiav, koj kav tsij mus, yuav tos ces koj mus tos koj tus txiv nrog koj. Kuv tsis yog koj tus txiv, kuv tsis nrog koj mus, kuv muaj kuv cuab kuv yig, kuv muaj kuv poj niam me nyuam. Ces nws yeej ua cuag ntawd ces tej thaum ces tej me tub me nyuam yeej yoob tag thiab tej niag poj niam yeej yoob tag li thiab. Ces nws kuj ua li ntawd los mus tau ib ntus ces nws thiaj li mam li tuag thiab na tus ntawd na. Thaum ntawd nws yuav tuag ces nws yeej ua raws nraim li tus niag niam ntxawm ntawd thiab los nws ces quaj tsa ceg cos hais tias luag tej mas niam muab pas los hno nws tej me puab tais, niam muab pas los lij nws tej me puab tais tej me chaw mos, mas niam mob heev lawm lauj, mas quaj tsa ceg cos quaj thov tej thaum mas sawv tsees los pe rau quav nrawv nris. Thov lauj, nyoo nej lawm lauj, thov lauj, nyoo nej lawm lauj, tsis ua lawm lauj, mas yeej los ua cuag ntawd xwb ne yom. Ces thaum ntawd peb cov kwv tij hnov mas kuj chim chim siab kawg nkaus na. Chim siab tshaj plaws, luag tej hais tias nyob ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no na, mob siab tsis tshaj li nyiag luag qoob duab txhab deev luag poj nruab peg, qhov no yog qhov uas peb Hmoob sawv daws siv tsis tau. Es mob siab tshaj plaws ces yog qhov no xwb ntag. Ces thaum no sawv daws chim chim los zoo li tej niag teeb meem nws twb txias mus tag lawm ces hais tsis tau dab tsi. Ces kav liam cia nyob es mam li saib nws txoj niag kev khaum kev npam saib yuav zoo li cas thiab xwb. Ces nws kuj ua li ntawd ces nws thiaj li yuav tuag ces nws thiaj thov nws tej me tub me nyuam kom lawv ho hlawv xyab hlawv ntawv kom lawv ho muab nyiaj txiag rau nws kom nws yuav mus hais nws tej plaub tej ntug es seb yuav zoo li cas no thiab no na. Ces nws phov phov li ntawd los mus tau ib lub hlis ces nws thiaj li tuag lawm thiab na yom. Mas tej no mas muaj tseeb tiag tiag li na, tsis yog lam tau lam hais na, yeej muaj tseeb muaj tsum tiag. Saum ntuj luag hais tias tsis muaj, tab sis mas tus niam ntxawm ntawd nws los nws yeej los qhia meej nriav rau sawv daws hais tias yeej muaj tseeb. Mus txog saud mas tus nqa riam nqa ntaj nqa chais li cas los muaj, tus nqa saw hlau, tus nqa tsau nqa hmuv los muaj li no ne yom. Ces yog hais tias cov neeg uas luag yog neeg dawb neeg huv ces luag mus txog ces lawv qhib rooj vag rau luag mus lawm, thiab luag tsis muaj txim txhaum ces luag mus txog ces luag mus da dej ntshiab dej huv ces luag kuj mus luag lawm. Tab sis mas yog cov neeg uas tub sab tub nyiag mas lub txim twb tsis loj npaum li tus neeg uas deev luag poj luag sev thiab muaj txiv lawm es mus deev hluas nraug, tus no yog tus muaj lub txim loj tshaj plaws li thiab. Cov neeg uas tua neeg thiab cov neeg uas deev luag poj luag sev, deev hluas nraug no ces cov no yog cov muaj txim loj tshaj plaws no na. Ces zaj dab neeg thiaj li muab coj los mus xaus tseg li no xwb. Es xav kom cov me uas tub ntxhais lossis yog cov niam tsev txiv tsev, kom sawv daws ho muab coj los mloog ua kev kawm es kom tsis txhob pub muaj tej no tshwm sim nyob rau peb tiam tshiab tshiab tam sim no. Es cia tag nrog tej laus mus xwb es tsis txhob cia tshwm sim rau cov hluas nyob rau xab maim tshiab tam sim no no ne yom. Es yog li ntawd ces kuj ua tsaug rau tus txiv ntxawm lossis yog tus yawm txiv koj txoj dab neeg kuj hais tau txaus txaus ntshai kawg thiab. Yog muab hais li no ces zoo nkaus kuj ua rau yus ib ce qaub tag, yus kuj rhiab rhiab kuj ntshai ntshai thiab. Tab sis mas yus los yus kuj ho yog ib tug neeg ncaj ncees xwb ces nyaj yus yuav tsis muaj tej teeb meem no. Es sawv daws ho ua txoj kev zoo thiab na, peb tsis hais cov niam tsev txiv tsev yom. Txiv neej los kuj yeej muaj txoj kev khaum ib yam, tsis yog poj niam thiaj li muaj xwb, es tus twg yog muaj cuab muaj yig lawm los kuj ho ua lub me siab ncaj siab ncees rau yus tej txiv thiab. Ho cov txiv los yog hais tias nej xav tham hluas nkauj los kuj mus tham tej me nkauj dawb nkauj huv es tsis txhob mus tham luag poj niam, es sawv daws thiaj li tsis ntsib tej xwm txheej zoo li no no na yom. Yog li ntawd ces kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau nej cov ua niam ua txiv lossis ua phooj ua ywg uas nej sawv daws nkag los nrog kuv mloog. Es txawm kuv tham tau zoo li cas los sawv daws ho muab mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua. Tus ho xav hais tias yuav coj mus khaws mus ua lub neej los kuj coj mus, ho yog tus ho tias mloog ua kev lom zem xwb, tej no nws tsis muaj qab hau dab tsi no los kuj muab tham tso tseg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab xwb. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj es nyob zoo nej cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom.